Manipur environment Kalnaba Tongan Tonganba Thabak Thouram kaya Leptana PAIKHATLAKPAGI manung channa waste management ki saruk ama OINA plastic waste asi MAPUNG PHANA manage TOUNABA plastic pollution HANTHAHALNABA waste OINA LEIRAMBA plastic MAYAM ASHOK KHUTSAMNARAGA TASIL KHOMJILJADUNA KANABA HIRAMDA ONTHOKNABA HOTNABAGI Thabak MAKHA TANA CHATTHARI HIRAMASIGI MATANGDA SINTHANGAMBA LAISRAMNA MAKHA TANA FONGDORAKPADA environment KANABAGI Thabak asi MAKHA TANA leppa leituna chathakigani mafam kayada chaiduna leiriba plastic ki oiba polam kaya asi khomjillaga sel onthoknabagi kudongchaba adu lauri Econetwork Manipur na hotnariba sumna lamdam asida leiriba miyamnasu isa gi angamba thogdang lominasi aduga department nasu pukjel sengna honabiraga department khaktana pumnabak ngamloidabanina aikoi puna khutsamnaraga environment Kalnaba pollution hanthanaba lubanan balamdam ama ohennaba honaminarsi haina mahakna makhatana fongdoki Econetwork Manipur na plastic waste management di Thabak sida CHANNA manung channa plastic pollution handhanaba ASHOK traders ka KHUTSAMNARAGA waste on LEIRAMBA plastic mayam se khumjalaga ikona TANABA HIRAMDA sinapagi makha chathagani koi sigumba thabo asi Leptana makha tana chathagani mafam pamda chaiduna LEIRAMBA plastic ki kolam ching bottle na chingba plastic ki item te ama khumjilaga kasalaga sel onthokpagi rum moba tanjam ikona lawakuni mana hanudi mafam pamda chairamba plastic ki kolam te ama si mafam khangdana aremada taraga LEIRAMBA si kolam te ama rambi da sokta kochai chaibada yengrusu phajandaba aduga pollution thokko helamba yonena masi chaitholaguna kanau masina koi mai khumjilaga mai tharupaga na su madu gasing manin si nuksite yawa kanda aduna so honmada cancer na chingbalena kya ma santuan na maram orakpa hujikti malen gona climate change ke soba sapu musu thengare aduna akoi khudumana ngamjaba plastic pollution thonana honaba waste management phajana tonaba honaba amadi environment kanaba uwa marang kaina thajenba global warming sida koi tongan issue kya la aliba asina maram orakana hujikti environment kalasi plastic pollution to all waste management phajana tawchi lubanan lamdama sudan oyansi Econetwork Manipur na su lep leitana koi lubanan lamdama oyanaba environment kanana ba fonariba amadi pollution handana plastic pollution handana ba fonariba sumana atai leiba lamdam sigi miyam na su isa lamdaba monga plastic pollution handana ba environment kanana ba lubanan lamdama oyanaba ko fonamina si aduga department na su uchel senga environment kanaba lubanan balamdamu henaba mari lenaba department singa so panamina kanda department katana tabai ko puna KHUTSAMNARAGA environment kanaba lubanan balamdamu henaba pollution handhanan ko panamina siya